Baru-baru ini, Big Hit Music mengatakan memang benar bahwa RM BTS telah ditunjuk sebagai duta hubungan masyarakat untuk tim investigasi peninggalan Kementerian Pertahanan Nasional. Upacara pelantikan akan diadakan pada 1 Juni. Tim penggalian dan investigasi peninggalan Kementerian Pertahanan Nasional adalah organisasi untuk menggali sisa-sisa veteran perang Korea yang gugur dan mengirimkannya ke keluarga mereka. RMPTS berencana untuk berperang dalam menginformasikan kepada publik tentang proyek investigasi dengan berbagai cara. Tim penggalian saat ini berencana untuk mengambil sisa-sisa tentara Korea Selatan dan PBB. Selain itu, mereka juga berencana mengembalikan sisa-sisa tentara Tiongkok dan Korea Utara yang gugur ke negara asalnya untuk alasan kemanusiaan.